En þegar að þú hefur það á tilfinningunni að stjórnmálamenn vitið ekki heldur, hvernig eiga þeir þá að miðla þessum upplýsingum? Þú sérð að það var talað mjög fallega um komið ný orð fram eins og gegnsæi hversu mikið verð það væri. Þetta orðið nánast útjaskað orð og orðið hlægilegt. Því að þú veist ekkert hvað að gerast inn í þessu bönkum og allra síst ríkisbankanum sjálfum. Þú hefur ekki tilfinninguna að þeir hafi nokkra sín eða stefnu stjórnmálamenn varðandi bankana sem þeir eru nánast múnir afhenda á tvo þeirra og eru stjórnlausi með þann þriðja. Við eigum bara hæfileika fólk sem hefur alveg getu og hæfileika og kunnut og við eigum það í fjölmiðlunum, í ráðuneytunum, í háskólunum til þess að fara í sömu á þessum málum. En þetta er svo falleg sýn sem að þú nefnir þarna en á sama tíma rétt á það nefndur það að stjórnmálamenn velja einstaklinga sem að eru þeim þóknanlegir raunverulega og þá segir maður hvaðan á þetta vald að koma valdið kemur raunverulega þar sem að fólk boðið til þjóðfundar það skipulagt af ríkisstjórn. Já tökum þessi dæmi sko það einfalt dæmi þar sem að það taka bara eitt dæmi þar sem að sem einfalt mál að gera og þetta verður að mínum dómi þar sem ég að tala núna þarf að gera og verður að gera og það er að útbúa aftur vandaða sjónvarpsþætti þið þurfum ekki að vera langir kortir 20 mínútur eða eitthvað um stjórnarskrána sko þjóðin hefur ekki verið upplýst ýmsar hliðar henni ekki verið sagt frá og það ekki einhver tækifæri fyrir hana til þess að fá þessar upplýsingar sem heitni heild og hún þarf að fá sömu upplýsingarnar og ef það þarf til að gera núna nokkra vandaða litla stutta en vandaða sjónvarpsþætti þetta mál. Við getum gert svipaða þætti og það alveg örugglegt að gera slíka þætti þróun bankanna í dag. Og við þurfum alltaf leið við verðum að horfa til útlanda, við verðum alltaf að sjá okkur Íslendingi ljósi þess hvað að gerast. Það út í hött til dæmis að fara, við förum stökkum í það að ræða stjórnarskrána og afgreiða hann á 6 mánuðum án þess að vera búin að kynna fyrir þjóðinni eiginlega til dæmis hvað hefur verið gert í ýmsum öðrum löndum núna á síðust misserum árum í þessum efnum. Og menn verða að gefa sér tíma í svona lagað. Og ég held bara að ef ég ætti að gefa ríkisstjórninni ráð, þá á hún núna að líta svo á að hún sé eins og skólastjóri sem að verður bara að gjöra svo vel að taka sér að upplýsa þjóðina. Og þetta er annars vegar þessi mál sem ég að tala, þessi brenna á okkur í öðru lagi, það er annar málaflokkur sem gífurlega mikilvægur þarna og það bara upplýsingin kerfin. Fólk skilur ekki, við nefndum bankakerfið við því. Ég viðkynni það fúslega, ég áttum ekki að hvað að gerast, hvernig kerfið og ekki einhvernig hvernig kerfin fungjara, hvernig við virka. Og þetta bara alveg gjörsamlega fáránlegt. En þú talar einmitt að ríkisstjórnin eigi núna bara að upplýsa þjóðina, en hún í pólitík líka. Já, en segja til sko... Og þegar þú horfir á pólitíkina þá hún í átökum. Já, sko, ef að, sko, þeir geta held ég ekki saminast neitt þeir sem á þinginu valdamenninni vegna þess að þeirra köllun, þeirra hlutverk valdabarátta og það koma kostningar og ef að þeir gefa eitthvað eftir þarna svo framvegist þá veit þeir ekki hvað gerist. Þannig að þeir eru eins og, þannig að ef þeir getur saminast eitthvað, þá ættu þeir að saminast það að núna að setja á laggirnar einhvers konar, eða fela bara sjónvarpinu skoðum við segja, það er hér fyrir sjónvarpinu bara, að skipulega gera litla góða fræðsluþætti þessi málefni sem á henni brenna sem brenna á henni hér og nú, sem að koma til að brenna á næstu árum, við vitum það alveg hver þið mál eru, og líka það hver eru stóru málin til framtíðar og sko það nægir ekki að kalla fólk bara saman þúsund manns á hópur og ræða og sé hvað er þú að hugsa sko, menn það þarf að fóðra, þarf að gefa, þarf að fræða og svo getum við brugðist við og svo hefst þinn lýðræðislega umræða. En það langum við að spyrja það öðru. Nú stöndum við frammi fyrir miklu niðurskurði í því sem við segjum að sé bara grunnþjónusta við almenning, heilbrigðismálum, félagslega kerfinu og menntamálum. Já. Þegar að hort er til niðurskurðar og menn bara fara og skera niður og þetta er einhverjir miljardar. Hefur þú tilfinninguna að sé hort á afleiðingarnar til framtíðar? Nei, þetta ekki og ég held tennst ég að eitt bara dæmi núna það er það sem í fjárlagafrumvarpinu heilbrigðiskerfið. Sko, ég hef áður sagt og samfærum við hefum verið mesta vandræði, mesta barsli með að byggja upp sko virkilega skilvirt heilbrigðiskerfi og það ástæðan fyrir því eru flóknar og sögulegar. Og við erum alltaf, það búið að vera endalösa viðleitni sem að bera ekki einhvern árangur og svo
eitt ráðherra kemur hann búinn að vinna eitthvað hann kastar því sem annar búinn að gera og svo framvegis sko. Þannig að þarna dæmi mjög mikilvægan málaflokk. Reyndi ég tekið ekki háskólamálin líka sem dæmi sko. Sem algjörlega lífsnauðsynlegt fyrir bara blikka á sig andlegt líf þjóðarinnar og heilsu hennar að og heilsu var til framtíðar að þjóðin sé upplýst og það sé teknar það ekki endilega alltaf vinsælar ákvarðanir en þorki þarf að vita eiginlega að hverju við stefnum. Og það er ekki gert og þú tekur ekki kerfis þú á ekki bara, þetta bara svo ófagleg vinnubrögð að það gengur ekki þú tekur ekki alvarlegar mikilvægar skipulagslegar breytingar á grundvallar kerfum samfélagsins með fjárlögum. En þú sko það það sem að umræðan gengur bara út á peninga í dag. Já það er bara hún á ekki að gera það peninga þar sko hvort sem eru fjármál einstaklinga eða ríkisfyrirtæki eða stofnana þá virðist það bara ganga út á það að við þurfum að skera niður 40 50 60 milljarða og síðan bara skilaboð til hvers ráðuneytis finnið þessa peninga og skerið þá niður. En sko það skorti kannski þessa sýn til framtíðar. Ég held nefnilega vandi okkar efna Íslendinga og þarna held ég sem sé sko sem tengist okkar hugsunarhætti. Sko og einmitt hugsunarhætti stjórnmálanna sem alltaf eru efnahagsmálin sko vandi okkar Íslendinga ekki efnahagslegur í grundvallaratriðum sko hann er pólitískur hann samskiptalegur og siðferðilegur fyrst og fremst pólitíkin helsti þröskuldur framfara á Íslandi í dag eins og hún rekin já það held ég sér eða blasir við og þetta er ekki raunar ef menn lesa skýrslu rannsóknarnefndarinnar erum svo stóra þar ekki þetta komast yfir en alla en það nægir að lesa mikilvæga kafla úr henni til að átta sig á því að þetta er megin vandinn og þetta er það sem Alþingi það sem er dálítið merkilegt og jákvætt í sjálfu sér að Alþingismenn margir hverjir virðast bara að vera búin að átta sig á þessu og það kemur fram í skýrslunni sem að Þingi gerði núna þetta þú skrifar pistil fyrir 19 árum og það eins og þú hafir skrifað þennan pistil í gærkvöldi vegna þess einfaldlega að þú ert að gagnrýna kerfið sem var fyrir 19 árum sem eru raunin ekkert breyst hvernig umræðan á sér stað, hvernig spillingin í samfélaginu þú reynda að gagnrýna lögmenn mjög harkalega hvernig þeir hafa ástunda sína iðju og sérstaklega varandi lagasetningu og lagasetningar og þú tala líka um þetta samfélag sem að eigi raunin að tryggja öllum almenningi þjónustu eða stjórnvöld eigi að tryggja þá þjónustu sem að við vonumst eftir það hefur ekkert gerst á þessu 19 árum það er eiginlega það sem þetta segir já sko allir, nei það hefur sára, sko, allt megin munstur stjórnmáluna er það sama og það hefur bara versnað eða spillingin hefur aukist og þetta stafar af því að kerfið það sama það hefur ekki tekið sig á og þú nefnir þarna einhverja gagnrýn sem ég var þarna með á lögmenn eða lögfræðing sem tengist aftur þessari áróttu okkar Íslendinga sem reyndar má finna aftur í Njálu og gömlu sögun það að leysa mál með einhverjum lagatæknilegum brellum og enda laust að nota einhverjar, fara í einhverjar lögtækni í staðin fyrir að einfaldlega að tala leysa málna á skynsamlegum nótum með svona heilbrigðum samningum Mér langar að spyrja það öðru líka vegna þess að nú ert þú prófessor þú hefur verið rektor í háskólanum þú hefur verið embættismaður alla þessa tíð áttu erfitt með að setja því spor þessara einstaklinga vegna þess að þú hefur sjálfur sagt í viðtölum að þú hvetir fólk til þess að sína stillingu Já En ef þú setur því spor þessa einstaklinga sem þarf til dæmis að fara og sækja mat hjá mæðrastisnefnd eða þykja atvinnulausbætur eða missir vinnuna eða horfir upp á framtíð barnana sinni í voða getur þú sett í þeirra spor? Ég, svona vissu marki og sagt sýndu stilling já, sko, það er alltaf betra að hafa vissa stjórnarskapi sínu það skada menn sjálfan ef þeir missa stjórnarskapi sínu og steitarskapi sínu kannski á saklusum ykkur að þannig að það er mjög mikilvægt að reiðin beinist á í réttan farveg og
réttum aðila og hún fái útrás við réttar kringumstæður þannig að reiði fullkomlega heilbrigð tilfinning og fullkomlega réttmætt og ég skil mjög vel reiði mjög margra og reiði okkar þannig að við mörg erum reiði í dag að við sjáum að stjórnmála liðið á alþingi ekki að vinna sína eða gera núna það sem þarf að gera núna þarf það að breytast og það ekki að reiðan að sjá það að tækifærin til þess líka að gera eru þarna en hóstillingin sem að ég nú að boða á yfirvegunin hún tengist hún kemst ég er ekki að predika yfir þeim sem eru reiðir af réttum ástæðum að þeir eigi endilega að sína hófsemi og segja bara sem sé hætta að mótmæla sko það er ekki það sem ég er að segja það sem að ég kemst ég var þarna eins og í ræðu sem að ég flutti núna einhverjum fundi hjá stjórnarskrárfélaginu sem að þar sem ég var þar að gagnrýna það þessi vanstilling okkar Íslendinga sem að fólkinni því að vaða áfram í framkvæmdum þannig sko nú að bara gera hlutin 1, 2 og 3 þá bara þetta bara sko menn staldra ekki við til að ræða málin heldur bara nú að bara fara í aksjónina sko nú að bara og þetta er búið að fylgja okkur núna áratugum saman og þetta er þessi vanstillingin í stjórnmálunum til að summa þetta aðeins upp nú horfum við einmitt upp á það að traust fólks á alþingi og stjórnmálumönnum er í lágmarki þú tekur undir það þú samt biður þetta sama fólk að takast á verkefnin af hvernig yfirvegun og horfa til framtíðar Getur það gerst núna, segjum við bara á næstum 2-3 vikum að það verði slík umbylting að menn taki höndum saman og fara að vinna sameiginlega verkefni? Eða hvað þarf til? Það sem hægt að gera strax, einfaldlega, er að ræða þessi vandamál sem brenna á fólki og þessir hópar sem eru í miklu vandamálum í dag. Það hlýtur að vera hægt að finna þá og þeir eru kannski ljósir fyrir og stjórnvöld eða embættismenn eða aðrir sem eru til þess bæri, þeir eiga að geta að tala við þetta fólk og upplýsta og leið okkur hin. Við þurfum að, og þetta er hægt að gera, 1, 2 og 3. En svo ég segjum eitthvað sem að nú veit ég ekki, minn tilfinning er svo að þetta er eitthvað sem að aðrir geta sagt að þetta eiga á fólk að vita nýri ráðuneytum, á að vita þetta í bönkunum, á að vita nýri af alþingi, að það er sá hópur, samfélagshópur í dag sem trúlega í mestu vandræðunum og sem þarf þá að finna það er fólk á aldrinu 20 til 35-40 Þú segir að þessu litla samfélagi þá á að vera auðvelt að leysa þennan vanda Já. Fariði bara að vinna Já, það á að vera hægt ég alveg samfærum það og ég vunnið það mítið stjórnkerfum og mér sé vissna flóknum stjórnkerfum svo Háskóla Íslands að ég veit alveg að það svonulega er hægt ef þú hefur finnur þá allavega réttu fagmenninu til að gera það sem gera þarf Hættið að rífast og færið að vinna Það eru líkilorðin Einmitt Páll Skúlason, kæra þakki fyrir komuna